Кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнакансем шӑнкӑравлаҫҫӗ, шӑнкӑравлаҫҫӗ, шӑнкӑравласа тухаймаҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ вара ҫӳп-ҫап пуҫтарассипе яваплӑ регионти операторпа ҫав-ҫавах ҫыхӑнчӗ. Мӗншӗн ҫӳп-ҫапсене вӑхӑтра турттармаҫҫӗ, мӗншӗн контейнерсем тулса каяҫҫӗ? Хуравӗсем пирӗн сюжетра. Икӗ эрне мусор илсе каймаҫҫӗ. Шупашкарти Магницкий урамӗнче пурӑнакан Татьяна Янина ҫӳп-ҫап вӑхӑтлӑ илсе тухманнипе кӑмӑлсӑр. Вӑл контейнерсем яланах туп-тулли пулнине палӑртать. Унӑн сӑмахӗпе каяшсене пӗтӗм хуларан та, ҫывӑхри ялсенчен те тимӗр утпах турттараҫҫӗ-мӗн. Ку сӑмахсене кӳршӗ урамсенче пурӑнакансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗтӗмпех таҫтан та йӑтса килеҫҫӗ. Южный поселокӗнче ҫул урлӑ тепӗр енчен те килеҫҫӗ. Пӗтӗм урамӗ ҫак урамӗ пӗтӗмпех ҫакӑнта килет. Аэропорт панче пур унта, унталла каймаҫҫӗ, кунталла ҫула май веҫех йӑтаҫҫӗ. Ашмарин урамӗнче пурӑнакансем те шар кураҫҫӗ. Ку сӑн ӳкерчӗке Николай Егоров ӳкерсе илнӗ. Каяша вӑхӑтра илсе кайманнипе контейнер тулсах кайнӑ. Николай Гурьевич сӑмахӗпе пурте ешчӗке пӑрахаҫҫӗ. Уйрӑм хуҫалӑхсенче пурӑнакансем те, вӗренӳ учрежденинчен те, иртсе ҫӳрекен те. Кану кунӗсенче те контейнер пушанман. Третьего пуҫланчӗ те и десятого килтӗм те ҫавӑн пекех. Унта звонит, унта уборщица звонит, не дозвонится. Пӗр мусорка килчӗ, уборщица дозвонился тете хӑйӗн начальство. Час меры примут терӗ, илсе каймаҫҫӗ. Пӗр мусорный машина килчӗ, развернулся, каялла кайрӗ номерне астуса Вӗсем ҫапӑҫаҫ, вӑрҫӑнаҫҫӗ, говорит, ҫак мӗн территоришӗн пӗлмесӗ точно хӑйӗнчен ыткалап та тепӗр ӗҫне. Вара тохрӑм та фото ӳкертӗм те кунта сайт ҫине Вывоз мусор ҫине ярса патӑм ӑна. Каяшсем турттарманни ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. 2021-мӗш ҫулта та Кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнакансем ҫӳп-ҫап илсе тухмаҫҫӗ тесе ҫӑхавланӑччӗ. Чӑваш наци телевидени ӳкерме те килнӗччӗ. Ҫапах та лав вырӑнтан та хускалман. Тӗрӗсрех каласан, ҫӳп-ҫап. Ыйту кӑҫал та ҫивӗч. Ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗшчен регион ӗҫне тимлекен центра социаллӑ сетьсемпе патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портал урлӑ 422 пӗлтерӳ йышӑннӑ. Ҫӳп-ҫап контейнерсене вӑхӑтсӑр е пахалӑхсӑр тасатас темӑпа 30 ытла пӗлтерӳ килнӗ. Уйрӑмах палӑртса хӑвармалла, ҫак проблема шӑпах уяв вӑрӑм кунсен тапхӑрсенче час-часах пӑшӑрхантарать пурӑнакансене. Пуринчен ытла Шупашкар ҫыннисенчен пӗлтерӳ килнӗ. Ҫавӑн пекех Сӗнтӗрвӑрри муниципаллӑ округӗнче, Улатӑр, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенчен пурӑнакансем контейнер площадкисене йӗрке тума хастаррӑн ыйтнӑ. Ҫӳп-ҫап пуҫтарассипе яваплӑ регионти оператор контейнерсем ҫитменнине палӑртать. Ҫапах та вӗсене чи малтанах пысӑк каяшсемпе пӗрлешӳсем тултарнине калать. Юридици сӑпачӗсем регионти операторпа килӗшӳсем тумаҫҫӗ, ҫӳп-ҫапне вара картишри контейнерсене пӑрахаҫҫӗ. Магницкий урамӗнче, сӑмахран, ешчӗкре асфальт татӑкӗсем выртаҫҫӗ. Килсе пӑрахакансемпе кӗрешме тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Видеосӑнавсем вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫапла майпа автомобиль номерне те пӗлме май пур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков.